Accordons, accordons, accordons le violon. Tambours et trompettes, cornemuses, accordéon. Accordons, accordons, accordons le violon. Clairon, clarinette, saxophone, sous-bassophone, rondes et bondes, le cul de rondes et bondes, comme une cerise ronde. Accordons, accordons le violon. Tambours et trompettes, cornemuses, accordéon. Accordons, accordons, accordons le violon. Clairon, clarinette, saxophone, sous-bassophone. C'est aujourd'hui dimanche, comme l'année passée. On aura la chance de se retrouver. Accordons, accordons, accordons le violon. Tambours et trompettes, cornemuses, accordéon. Accordons, accordons, accordons le violon. Clairon, clarinette, saxophone, sous-bassophone. Ouf, bah c'est long, hein. Oh, oui alors. Tout ce tralala pour un mariage. T'imaginais ça, toi? Comme ça, quand t'étais petite? Oh bah sûrement pas. Mais par contre, le mari idéal, moi je l'avais déjà trouvé. À 8 ans. À 8 ans déjà? Oui. À 8 ans? Mais c'était qui? Jean-Paul. Tu te rappelles Jean-Paul? Ah, Jean-Paul, le beau Jean-Paul. Ton Jean-Paul. Mais quand même, il avait 20 ans de plus que toi. Mais c'est pas grave. Il était beau, il était gentil. Il savait siffler dans ses doigts. Il faisait du vélo sans les mains, le pied, quoi. Tu t'imaginais en marié? Franchement? Oh, en meringue, sûrement pas. Je rêvais d'un enlèvement romantique sur son vélo, moi blottie dans ses bras. Et nous partions nous réfugier dans la cabane au bord du ruisseau, tu sais. Et alors? Et alors? Ben là, j'avais un gros souci. Parce que quand on est mariés, on dort ensemble dans un grand lit. Et je pourrais emmener mon nounours. Nous dormirions ensemble, long-là. Nous dormirions ensemble. Jusqu'à la fin du monde, long-là. Jusqu'à la fin du monde. Et tu sais ce qu'il est devenu, ton Jean-Paul? Ah, aucune idée. Eh ben, il est parti avec Mimi, hein, quand il a vu le nounours. Ah, ça c'est possible. Quelle belle fête hein, aujourd'hui. Ah oui, ça c'est vrai, c'est vraiment une fête super. Mais tu sais, moi, aujourd'hui, ça fait 40 ans que je suis mariée avec Freddy. Et oui, hein, et c'est notre anniversaire de mariage justement aujourd'hui. Ah bon? Moi, je les ai pas vus passer ces 40 ans. Quel bonheur maintenant. Les enfants casés, la maison payée. À nous les grandes vacances. Les câlins sur l'oreiller sans être dérangés. Maman, je peux venir dans ton lit, je suis réveillée. Oh, c'est gosse. Oui, mais enfin, franchement, pense-y. Tu t'imagines 40 ans, la même tête, le même travers. Et pense à toutes les pantalons, les chemises, les t-shirts que tu as repassés en 40 ans. Oh, que cela ne tienne. Hein. Tu oublies les sorties moto, collés l'un contre l'autre. Quel pied. On a enfin le temps de se regarder, de s'embrasser, se parler, de s'aimer, quoi. Oui, mais dis, moi, je sais pas. Tu crois qu'il va se souvenir de notre anniversaire de mariage aujourd'hui? 40 ans de mariage. C'est merveilleux. Ah, on en a connu des batailles. Un vrai champ de mine. Et je vais, et je viens. Mais pas à la manière de Gainsbourg. Hein. Moi, c'était plutôt... je vais chez ma mère, enfin officiellement.
Et puis je reviens parce que je peux pas faire autrement. Et puis après toutes ces tempêtes, eh ben, le calme. On l'a casé toute notre marmaille. On se parle, on se retrouve. On fête les anniversaires, Noël. On est devenus mamie et papy. La vie, quoi. Tu sais quoi? Non. J'ai trouvé les chaussettes sales de mon mec au pied de la panière. Ça m'étonne pas du tout, moi. Avec ce mec, c'est tous les jours la même chose. Les mêmes sourires, les mêmes petits déjeuners, sans se regarder. T'as pas fini, ma fille, t'es pas au bout de tes peines. Remarque, à la langue aussi fait, hein. Plus de paroles inutiles, de crises. Chacun trouve sa place. Ah oui? Un seul regard et on se comprend. C'est pas de la tarte. Oh bah t'as raison. Les mecs, il faut se les coltiner. Oh, moi, je m'éclate dans mon couvent. J'ai un mari, pas trop ennuyeux, ni bruyant. Eh ben, tu l'as échappé belle. Toi, tu peux encore rêver du mariage idéal. Mon Dieu. Et ta foi, la règle. Ah, je l'accommode à ma façon. Je vis sur un petit nuage. Le bonheur. Ah bah je t'envie vraiment. Allez, pour se remonter un peu le moral. Vénarde. Dominique et Nick s'en allaient dans les chemins. Mon premier amour, il était chinois, comme quoi on ne m'a jamais aussi bien baisé. Moi, il était yougoslave. Oh, moi, niçois. Et puis, à moi, mon plus bel amour, comme quoi ça ne veut rien dire, il était poète. Moi, yougoslave. Moi, garagiste. Et alors, mon plus grand amour, eh bien, il avait 30 ans de plus que moi. Oh bah, c'est drôle parce que moi, le mien, il avait 2 ans moins que moi. Bon, qu'est-ce que c'est drôle? Bah, c'est drôle, non, le décalage, c'est drôle. Rien de drôle, il n'y a rien de pareil. Bah, moi, mon premier amour, il était yougoslave. Non, on s'en serait douté. Mais t'es resté bloqué ou quoi? Yougoslave, tu n'as pas rencontré des Yougoslaves dans ta vie? Bah, j'y peux rien s'il était yougoslave et puis serbe en plus. Pourquoi tu dis en plus? Bah, parce que les Serbes, c'est pas très bien vu, tu vois. Non, ça c'est vrai. Mais qu'est-ce que tu en as à foutre? Ben rien. Alors on s'est rencontrés sur la plage et ils jouaient au foot avec 2 potes. Mais alors comme des chiens fous. Et le ballon il a roulé jusqu'à ma serviette.
Oh là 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 là. Et puis alors on est partis tous les deux, et puis après le dîner, on s'est baladés. J'ai ri, j'ai dansé, j'ai bu. Je comprenais même tout le yougoslave. Et puis on a fait l'amour, voilà. Et puis il est venu vivre à Paris et il est reparti rejoindre sa famille, voilà. Quoi, voilà? Eh ben voilà, c'est tout quoi. Bah, je suis désolée, mais il est mort. C'est tout comme, il s'est marié avec une Yougoslave. Son salaud quand même, c'est Yougo de se marier entre eux. Ah ouais, ah non mais ça c'est pas drôle. Hein. Mais qu'est-ce que t'en as à foutre? Moi je croyais qu'il était mort. Mais t'inquiète pas, à la première crise, il va rappliquer. Tu vas le revoir, ton yougoslave, le yo-yo, yougo, yoga, je sais pas trop quoi. Oh, c'est pas drôle, hein. Ah, mais on sait que c'est pas drôle. Tout le monde sait sur la planète qu'il n'y a que toi qui souffres. Mais qu'est-ce que tu crois? Mais j'en ai rien à foutre des autres. Je lui peux rien, je pense à lui tout le temps. Eh ben écoute, moi, le mec le plus con avec lequel j'ai vécu, il vendait des voitures demi-luxe. J'ai jamais compris ce que c'était que demi-luxe. Bah, moi, le mec le plus con, il était beau comme un camion. Bah moi, il était yougoslave. Oh non, tu vas pas recommencer, sinon on arrête tout. Mais j'y peux rien, si quand tu dis le plus con, je pense à lui. Oh là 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 là. Mais arrête de tout plomber, tu plombes tout. Mais je sais que je plombe. Allez, bien. Arrête, reste tranquille. Qu'est-ce que je fais moi? Bah regarde, tu as un doudou. Tu es une plume, un duvet tout doux, un doudou. Allez, maintenant ça suffit les filles, on va boire un coup. Allez. Comment ne pas perdre la tête, serré par des bras audacieux, car on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Elle qui l'aimait tant, elle le trouvait le plus beau de Saint-Jean. Elle restait grisée, sans volonté, sous ses baisers, sans plus réfléchir. Tu sais, quand j'avais 12 ou 13 ans, j'aidais parfois ma mère aux tâches ménagères. Parfois, je repassais. Oh, la pauvre. Et ça me barbait tellement, là, ce geste comme ça, d'aller et venir. Je m'imaginais que j'étais en train de repasser les habits de mon futur mari. Les chemises, les pantalons, les t-shirts, les slips. Et oui, ma mère repassait même les slips de mon père. Non mais tu te rends compte? Enfin, je te rassure tout de suite, hein, pas moi. Les slips? Mais quelle époque! Mais là, je partais, tu vois. Je m'imaginais qu'il arrivait sur son grand cheval et qu'il m'emmenait. Mais hélas, à Saint-Jean comme ailleurs, un serment n'est qu'un leurre. Elle était folle de croire au bonheur et de vouloir garder son cœur. Quand j'étais petite, je rêvais d'un gentil mari qui m'apporterait de temps en temps le café au lit. Mais quelques années plus tard, j'ai de beaux enfants, adorables, mais je suis seule. Alors, oh, tu m'écoutes? Eh bien, je me suis acheté un animal de compagnie. Je me suis acheté un chat. Mais acheter un chat, autant se tirer une balle dans la tête. L'autre jour, il a explosé un pigeon. Je rentre, dit, oh là là, du sang, des plumes de partout. Il se l'est fini dans la salle de bain. Je te dis pas l'état de la salle de bain et du pigeon. J'ai eu un haut le cœur. Ah, j'avais envie de vomir. Alors, j'ai appelé le concierge.
Je lui ai dit, Monsieur d'Acosta, je suis pas une chouchotte, mais là, je peux pas. Hein. Il est arrivé, une nuit, une deux, il a enlevé tout ça, ça l'a pas gêné. Hein. Mais maintenant, j'en ai tellement parlé à des amis. Je sais, c'est pas malin. Aujourd'hui, plus personne en veut. Ulysse, il s'appelle. Je lui ai fait couper les coucougnettes. Il a tous les vaccins. Il est vacciné même contre les pigeons. Oh. Eh oh. L'autre jour, j'ai lu quelque chose d'horrible dans le journal. Une vieille dame, bouffée par son chat, retrouvée une semaine plus tard. Je te jure, ça refroidit. Hein. Et maintenant, j'arrive plus à soutenir son regard. Quand on pense que ça peut te bouffer, cette saloperie, ouais, ça me fait peur. Come sei bella, più bella stasera, Mariù. Splende un sorriso di stelle negli occhi tuoi blu. Anche se avverso il destino domani sarà, oggi ti sono vicino perché sospira. Parlami d'amore, Mariù. Tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi bagni brillano, come due stelle scintillano. Dimmi che illusione non è, dimmi che sei tutta per me. Qui sul tuo cuore non soffro più, parlami d'amore, Mariù. Ding ding dong, les cloches sonnent à toute volée. Vite, vite, c'est un mariage, il faut que j'aille voir la mariée dans sa belle robe blanche, entourée de toutes ces demoiselles d'honneur. Des années avant, je me rappelle, un souvenir qui me revient alors que depuis longtemps déjà, je vis cloîtrée dans un couvent. Quand j'étais petite, je rêvais d'un mariage parfait. La vie est là, qui vous prend par le bras, oh là là là. C'est magnifique, des jours tout bleus, des baisers lumineux, oh là là là. C'est magnifique, donner son cœur avec un bouquet de fleurs, oh là là là. Mais c'est magnifique, et faire un jour un mariage d'amour, c'est magnifique. Partir là-bas, lune de miel à Cuba, oh là là là. C'est magnifique, sous ce climat, les baisers sont comme ça, oh là là là. C'est magnifique, des nuits d'amour qui durent 45 jours, oh là là là. Mais c'est magnifique,
revoir Paris, retrouver ses amis, c'est magnifique. Avoir de cœur pour faire un seul bonheur, oh là là là. Mais c'est magnifique, s'aimer d'amour à Paris pour toujours, c'est magnifique.